Federasaun Futeból Timor-Leste rekoñese treinadór Fábio Maciel da Silva la simu saláriu durante fulan lima. Relasiona ho treinadór prinsipál internasionál ba selesaun tinan 23, Fábio Maciel da Silva, ne'ebé antes ne'e hala'o knaar iha Timor-Leste hodi fó treinamentu ba ekipa selesaun nasionál Timor-Leste tinan 23 iha loron 2 fulan Setembru ne'e, deside rezigna an husi nia kargu tanba la simu saláriu husi parte Federasaun Futeból Timor-Leste. Nune'e treinadór prinsipál refere foti desizaun labele kontinua ho nia kargu ne'ebé mak nia asume, tanba durante fulan lima nia laran, parte Federasaun Futeból Timor-Leste la selu nia saláriu durante fulan lima nia laran, hahú husi fulan Abríl to'o fulan Agostu ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Adjuntu Federasaun Futeból Timor-Leste, Frederico Martins, klarifika liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha edifísiu FFTL foin lalais ne'e katak, kontratu ne'ebé mak selebra entre treinadór Fábio ne'e, tanba hetan kooperasaun husi Federasaun Futeból Timor-Leste ho Asian Football Confederation, no loos duni durante fulan lima, hahú husi fulan Abríl to'o fulan Agostu seidauk simu saláriu. Tuir Frederico, treinadór ne'e la simu saláriu tanba iha implikasaun husi mudansa apoiu finanseiru husi AFC nian, tanba ne'e implika pagamentu saláriu ba treinadór sira-nian. Atu halo klarifikasaun kona-ba notísia ne'ebé maka hasai husi Asian Football kona-ba polémika treinadór prinsipál Fábio nian. Iha ne'e hakarak informa katak kontratu ne'ebé maka selebra entre treinadór Fábio, hanesan mós diretór tékniku, ne'e entre kooperasaun entre federasaun no AFC. Sin, loos duni, treinadór refere seidauk simu saláriu husi fulan Abríl to'o agora. Ne'e implikasaun husi mudansa apoiu finanseiru husi AFC nian, ne'ebé mak antes ne'e ho naran AFC Financial Assistance Program, muda ba AFC Advantage Program, ne'ebé maka halo mudansa boot tebetebes iha ne'ebá, husi 500 mil ne'ebé maka apoiu husi AFC, 250 mil ne'e ba operasionál, no 250 mil ne'e ba infraestrutura. Ho mudansa ida-ne'e maka halo afeta ba iha saláriu treinadór sira-nian. La'ós de'it treinadór Fábio, maibé inklui mós treinadór na'in-tolu iha ne'e. Treinadór Fábio la'ós la informadu, maibé nia informadu kona-ba ida-ne'e. Depois de prosesa tiha saláriu ba iha fulan, husi esforsu ne'ebé federasaun halo, konsege selu husi Janeiru to'o Marsu. No ami informa husi fulan Abríl to'o agora, sei iha prosesa nia laran. AFC foin hasai policy ka, foin hasai kona-ba regulamentu jerál kona-ba aplikasaun ida-ne'e iha fulan Juñu. Entaun iha fulan Juñu ne'e, federasaun aplika ona ba iha fundu sira-ne'e. No iha dia 30 de agosto, foin lalais ne'e maka AFC foin fó green light ka fó aprovasaun ba iha aplikasaun ida-ne'e. Nia hatutan ho desizaun Fábio nian, Federasaun Futeból Timor-Leste labele kontinua ho nia, maske iha ona kontratu ba klube seluk ka nasaun seluk. Klube hira maka agora habesik an ba nia. Entaun nia deside hodi termina kontratu, la'ós dehan federasaun hakarak termina kontratu no la selu nia saláriu, lae. Nia rasik hakarak termina nia kontratu, hodi bele hetan servisu iha fatin seluk. Enkuantu tuir planu husi parte Federasaun Futeból Timor-Leste nian, tempu badak sei kontinua fali treinadór foun ida, hodi substitui treinadór refere nia fatin, nune'e bele kontinua fó treinamentu ba ekipa selesaun nasionál Timor-Leste husi tinan 23, hodi prepara ba iha jogu kompetisaun Mitsubishi ne'ebé sei akontese iha fulan Novembru tinan ne'e. David Gonçalves, GMN.